That's enough. Open it up! Lay it down. Tell me, open up. It's my moment. What's wrong? A ver, intentalo. Dale, a ver, intentalo. Dale, a ver, hacete el malo que te bajo de los pelos y te recontra cago a palo. Voy pa'l mar, miro cual quiero. Me lo pruebo y me lo llevo. No entendieron el juego. Hola, ¿dónde está el bebé de mamá? Bebé de mamá. Estoy re grande yo. Sí, bueno, estás re grande, entonces anda, alquilate un departamento, buscate un laburo, empecé a lavarte la ropa. Dale. Dale, que no tengo memoria. Ay. Correte, Nacho. Dale. Dale, no. Quiere, pobrecito. Ay, qué estúpido. No existe la magia. Todo es ilusión. Las cosas solo cambian cuando nosotros las cambiamos. Pero tienes que ser hábil. Hacerlo en secreto. Y entonces parece magia. ¿Qué fue eso? No hagan eso sin esto, queridos amigos. Háganlo suavemente, sin forzar, y sorprenderán a sus amigos. Rodríguez 7, González 7, Álvarez 4. ¡Qué forra! Como dijo Álvarez, repítalo. No sé, vino del fondo. No, lo dijo usted, dígalo. ¿Pasa que por qué me desaprobó? Yo estudié banda. No se notó. ¿Pasa que usted me tiene bronca? ¿Bronca de qué? ¿Qué se lleva? ¡Chupame la pija! ¿Qué idiota diseñó esta cosa? Usted, señor. Ah, bueno. Tuve que llevar a la niñera a su casa y vi que se había sentado en la jalea, así que la tomé de solo pensar en la jalea. Quisiera tener ahora mismo una. Entonces, señor Simpson, admite que le tocó la figura. ¿Qué dice a su favor? Señor Simpson, su silencio solo lo incrimina más y más. No, señor Simpson, no desquite su ira conmigo. ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Sí, señor Simpson! Es una recreación, nunca pasó. Regálame el cigarro, te quito la vida, güey. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. Por eso esperaba con la carita empapada que llegaras con rosas y mil rosas para... Casi siempre estoy en desacuerdo con la comunidad vegana, pero esta vez tienen razón en este mensaje. No debemos tratar con diferencias y a unos y a otros. Sí. Hay que comernos a los perros también. Tengo un amigo que te quiere besar. Mirá, ahí está bailando. Quiero agarrar, tumba la nalga a los dos. A mí no me interesa mucho la plata, me interesa lo artístico. Si quieres pelear, sígame gordo. ¿Qué? Sígame gordo. Si quieres pelear, sígame gordo. ¡Fu! Es una pregunta para las redes sociales. ¿La cara de orto esa la tenés todos los días o ya? ¿Por qué no es un poco la puta que te parió, boluda? ¿Qué te pensás que yo estoy jugando? Tomátela, chico. Pero con 5 pesos no hago nada, pa. Bueno, ¿pero tenés esa cara de orto siempre o qué? Contestame. Déjame de romper los huevos con eso porque a donde se rían de mí le voy a pegar. Que se ría vos, la puta que te parió. Bueno, eso solo quería saber, chao, Tantas ganas no se controlan. Yo solo quiero volver. Y si me dices... ¿También están? Hay agua. Entonces... Solo 30 minutos. Y esto es horrible. Feliz noche.
¿Cómo te va, gordo? ¿Todo piola? ¿Vos sos Lombardo Gato? ¿Crees cómo me dejaste la gamba? El gato que tenés ahí abajo, pedazo de puto. ¿Qué onda? ¿Se juntaron todos los bigotes de leche? ¿A vos te conozco también? ¿Qué onda? ¿Qué van a entrar mucho más, loco? Hola, ¿qué tal, señorita? Buenos días. Le encargo 20 pesos de tortilla. ¿Cuánto va a ser? ¿Yo? Mi chorro. ¿Ah, sí? Sí. Ahí tenés, chorro. Chorro de leche, sos vos, boludo. Dale. ¿Gordita? ¿Qué, mi amor? ¿Vos estás conmigo por amor o por conveniencia? No, por amor, obviamente. Tengo algo que decirte. ¿Qué? Estoy fundido. ¿Eh? Estoy fundido. No, no grites. No me grites. ¿Cómo que estás fundido, Daniel? Estoy fundido. No, no me pegues. Pará, me estás gritando, me estás pegando. Así no, quiero el divorcio. No, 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 quiero el divorcio ya. Quedó buena, ¿eh? Sí, está buena. ¿La puedo usar de modelo? Sí, usala, pero cambiarle algunas cosas, ¿viste? Sí, obvio, amigo, le cambio. Listo. No, guacho, te dije que la cambies un poco. Bueno, ya fue, pero no le digas a nadie, ¿eh? ¿Qué hacen? ¿Cómo están? ¿Qué onda? Hijo, tengo algo muy importante que decirte. ¿Qué? Fuiste adoptado. ¡Lo sabía! ¡Quiero conocer a mis verdaderos padres! No, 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 no. Nosotras somos tus padres biológicos. Los nuevos llegan en 10 minutos, así que ven pa' acá. ¡Córrele, córrele! ¡Que le corras! A mí no me interesa mucho la plata, me interesa lo artístico. Las pibas cuando su TikTok llega a las 10 millones de vistas. Ay, boluda, ya nadie ve mis TikToks, qué depresión. Los pibardos cuando llegamos a las 4 vistas. Me hice famoso, me crucé los mares sin salpicarme, cibernéticamente hablando. Diego, ¿qué estás haciendo? No, mamá, estoy viendo porno. Mentira, weón, maricón, estás haciendo TikTok. Ya tenés 23 años. Me he desayunado, yo lo que estoy desesperado, vi a mami llorando, me tiene traumado, tengo 14 años y de la vida estoy cansado, si sigo pensando en eso voy a terminar colgado, estoy con el Mesías porque estoy roto, nadie confía, pero sigo firme para llevarle a rúa a la vieja mía, trabajando con empeño, limpia botas de pequeño, y aunque tú me vieras sucio, estoy lidiando con un sueño de ser artista, un animal encima de la pita, me niegan el agua en el momento que uno necesita, mi hambre no se quita, no se sacia mi sed de progreso, son las 3 de la tarde y lo que consiguió 60 pesos, pero sigo ileso, aunque me ha tocado comer los huesos. Prefiero limpia bota antes que más me vaya a ver preso. No hay amigos, menos socios, se viran es desastroso. No sean el artista que me catalogan como un loco, pero chilling, tengo fe que voy a controlar el negocio. No me rindo, sigo puesto hasta que llegue mi trozo. Me tiran pa'l pozo, ando solo, joseando en la yenga. No confiaste en mí, en la fama, no te me aparezca, neta.